Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, asino ti sirip-sirip iti tawa si Kanora? Ay kwa, nakariing ka magayaman Peter. Ni Emilio nga asawa ti karoba tayo, ti sirip-sirip man niya. Saan ah? Di ka man naglibak. Nakitak lang arudan. Agpudno ka man kanya. Kursunadam ka ti dayja nga Emilio, ha? Kamali ti pampanunutom. Sana siyak ti pagpungpung tutam kunaktumad. Hay na, bigbigatan anapudot ti ulom. Anya lakit di mo ti kasta Peter. Saan ka makangeg na ammom lang tararamidam? Imbes nga agluto kayo ti pamigatan tayo. Sa balit in-into naram. Feeling dun mo't. Anyat ko nam. No anya tinangag mo kat isaw. Anya manan, ti diyo nagkinaawatan iti asawam, Peter. Agraman day taabanag. Pakibiyangan nyo mo't nanang. Tasaan anasaya at nga apaam ni bakit mo? Pigbigatan anak kapigbig sa tisaw. Ninanang mo't. Saan mo't akas taday di tatang mo? Ni tatang day jay. Di nak ikumparakin ko na ta sa balak mo't nanang. Pangaasim man, tagpanunot ka na imbag. Amangan kit din o kursunada ni bakit ko ti asawa ti karupa tayo. Oo, tila ibagbagam mo. Amum abisi ni bakit mo. Awanan oras na ngaglalaki. Nakitak nga rod asirsiripon na day nga Emilio. Nasaya at atao ni bakit mo. Jak pa dyan ang maaramid na timang lukukan ka. Kada kayo adwa, sika ti masapol ngagbalbalew. Tulungan mo't ni bakit mo ah. Oho. Oray na minsan, jak pa'y nakita naglutaw, naglaba, wano naginaw ka iti plataw, feeling dun ka dito'y balay. Nasapa ka mo't nagawid ita, Emilio Lakay. Tawanan ti maaramay. Nag-aawid mo't langan ni boss bakal. Aya? Masapa kami kanulangan, tunbiga. Ayun gayam, at taginatang ko merinda para kang ka. Nagmerinda ka pa Apay agim matang kapaylaan ngamin. Taam mo ka paboritom day ta. Isopay kit di ang naggastusan. Sagpaminsan laang may pakay. Ala, agyaman naklaunay, tanalagip mo tigim matang iti paborito ka merienda. Awan anyaman na bakay. Basta para kang ka. Aramida. Makikaarubak pa'y man nanang. Ijay, Di tayan da Mariflor laeng. ay nawaw, asidag laang magayam, apay ngagpakada kapay laang. Una atap no amuyaw. Itugot ko ti apuyaw. Sige laang, saan mo't adakas ti makikarupa? Tinapatag kat saan abiyag ti sabali a tao ti pag-istoryaan niyaw. Saan mo ki di nanang? Saan mo't amaritis ni Mariflor? Agawid ka mo't laadagos. Amang ano agawid ni Peter kat agungot no awan kami ang madanunan na dito'y balay. Siya kung ti makaam mo nga agpalawag kan kuha na anak ko. Ang sabali ti ugali ti anak yun nanang. Ungtak saan amabalin at hilaang kayat na ti masursuraw? Nangalalaan namot ngay itilaing nakas jay. Sapay la kumaat agbutang kada kayo nanang. No siyak ngamen, di nak ipangag. Kumusta kayo matan kinila kayo mo, Marinora? Nangagmi ti panagap-apayo idi namin sa ngaldaw. Kat no inaldaw nga agsubang kami mare. Kasano mo ngamen, di na amot ar-aramiden na. Ay, una yun tikas na klase ti asawa, Mare. Naku nampay, at dansamot nila kayo mo. Adda, Mare, nasapa nagahoy ita. Anya ti mailuto si Dabakal. Kita amatan ano anya ti adda dita. Amang ano di mo kaya ti iluto. No anya ti adda dita, isulatan ti ilutong. Pasensya kan amare, iranrana mo nila kay ko.
Okay laang Mare, maawatak mo't. Naimbagkan ka at agluto nila kay mo. Unmut kit di mare. Tulungan nakmat no saan abisi. Talaga a responsable si ka. No daduma, iso pa yan ti agsagad iti paraangan nyo. Ayun sobra mare. Awanan maibagak kan Emilio, tatalagamat amapang namnamaan. Umapalakman kang kamare. No asawa ti saritaan kat nagasat ka. Saan akas kada tao nga agmamalas? Una yan, mare. No katugangan mo ti pagsasaritaan, nagasat ka, tanasing po ni nanatinang. Ngam, no asawa, sakit ti ulo nila kayo mo. Siya kun ti agluto, Nora. Siya kon nanang, agbuya kay kit di ititibi no awan aramidin nyo. Ay naanak ko, siya ko, tapno makainana ka mo. Ado tili na ba ang itay? Nalpas matan. Di mo ipilit ti kayat mau. Siyak pa'y laang tagluto ko na mag. Sigurado kayo. Wan, napigsaak pa'y mag. Kabailak ti aglutoan niya. Agyaman naklaunay ananang. Ay naanak ko, awan rumbang apagyamanam. Takanan tayo mo laang ti lutaw. No awan kayo, ang mga nukarkaro ang maistresak. Adda aklaang ditawi. Di ka madanagan. Taaging ga si bibiyagak. Saan ko akon sinsyon ti aramid ti anak ko. Diyak kayat amarik nam ti sakit tinakam nga imparik na dagiti katuganga kanyak iday. Ha? Amok tirik na ti maaddaan iti katugangan adakes ti ugali na. Iso asika, no agbalin kan tumot a katugangan, pilyam ti agbalin a manugang mo. Daytay nasayaat ti ugali na. Ay no, anyat aramidin nyo, nanang? Saan ka matabulsak, Peter? Kit-kita ang aglut-luto ak. Apa yata kayo taglut-luto? Dakas ayan no siyak matagluto. Ay ni Nora yan. At dayjay sala, agboy-boya iti TV. Na, talagang awanan ba hindi dya babaya? Ay bayam, tapno makapag-relax mo't ni bako mo. Amo na nga dan edad yun. Ngamda kayo pa'y laang, di paglutuan na. Siya tinagboluntaryo nga aglutaw. Ngamain, adaw tilinabaan na itay. Oray di na ibaga, ang muklatan anabannog day jay. Si kanto mga min, di mumut ko na at tulungam ni baka mo. Na, tabahasol ko pa'y gahayam ita. Agpanunot ka iti maminribo kunak manon. Si ka ti padre di pamilya. Iso nga aramidom kumamot ti pagrebengam. Agbalin ka nga ulidan nga ama ken asawa. Pare Emilio, Nay, si kamay gayam pare. awan sa mga trabaho mita pare. Di off ko pare. Apay ka day. At ginatang ko nga arakan pulutan. Ha? Ay no, amo munti kahit ko mapasamak pare. Pasensya kan pare. Ngamjak kayat ti agsat. Sagpaminsan lang mat pare. Sigagad di mat. Jak kayat pare. Agbiro ka laangan iti sa balik at wam. Kabutang mo ni bakit mo niya. Wana? Agungat lakit di day jay no maparte ka. Sige, hala. Iti ayan da pare greglat anti papanak. Under kamot gayam. Anyat imay imbaga ti kaaruba tayo lakay. Agsat kami ka now. Ijay? Dito'y malaya. Agdaanak kan pulutan aginatang na. Ay, una yun day ang tao. Sa anak laang nga imanugaw, tamok ti ugali na. Amangan no mabartek kami, kat aglaban kami kit di ta paraangan. Naimbaglaangan at taamom ti inaramid mo. Wala. Narigatan ba? Ngamditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Mala, mangantakiting. Mangidasar ka nga rutan. Tamabisbisina ang tang. Mala, intangarudan ije kusina. Itay pa'y analuto ti karnet baka ginatang mo. Under mo't gayam ti asawa ti karuba tayo nanang. Ni Emilio, Ni nanang nga talaga. Isudala ang mo't ti karuba tayo. ay nawaw, undermot nga ibagbagam dita. Wana, tadi na mo't kahit nga agsat kami. Kabutang na ni bakit na. Kasjay ti ulidan nga asawa. Ya, anya? Naimbag ni Emilio nga asawa ti kaaruba tayo taam muna tar aramidin na. Saan asakit ti ulo, taam muna ti dumngag kan baken na. Saan akas iti daduma dita.
Under kanumot tikas jay nanang. Oo, patpatsyamag. Tapno ibagakan ka. Awan tinasaya at apagbanagan ti asawa at angken ulo. Adula amin. Ada nila kay mo, Marie Flor. Awan mare, nagtrabaho manen. Nilakay mo nga eh. Ada ije balay, Mare. Nakaturog pa'y laeng. Nahangover samot mare. Ay nawaw, kasano ana amuam, Mare? Wen ata ay ayaban na nilakay ko nga agsyat idi kalman. Ngam saan nga manugot ni Emilio. Nahang-over iso aday jay, naglangan manen. Masansan mo ti panaglangan na mare. Linawas samot ten. Day tangarod, Mare. Madanaganak, ta ang mga nuawanan sweldoan na. Sapay adumat ti paggasgastusan may. Kasaritam mare, bareng mauma no ulit-ulitem. Kat no nagrigat akasarsarita day jay, Mare. Isupay ti makaunget no kasta ang mabagbagaan. Naimbagkan lakay mo ata no aday bagam kat dumngeg. Wenmet mare, oray kaskasano, dumngegmet nila kay ko. No daduma, oray saan ko nga ibaga kat ammo na aramiden na. Si katiswerte, Mare. Ay, bagik ti umapapal kada kayo akaaruba me. Nanang, ni Nora. Apay ni bakit mo? At talan na pati pagsaritaan may. Ay nawaw, may papanitian niya. Basta. Nora! Nora! Rumor ka man dita! Kontrolom ti bosis mo, ta nakaturog ti putot mo. Awan ni Nora dito'y balay. Napananaya. Agsibog ka na o. Amumot ang nagmula iti pichay. Makarurod day dya babae. Agawid lang. Makita na, ti birbiro ka na. Mangibabayin kalaunay, mate! Ay nawaw, di nakrangrangan tanabanuga, Peter. Anya taday ti day dya nga Emilio aya, ha? Naa, apay ni Emilio? Apay nga ikumkumparanak mo kan ko ana. Ket, anya di pagpupudutan ti ulom Awan karbangam amang ikumpara kanyak iti sa bala tao. Nasakit lang tinakam mo, ngamin pudno ti bagbagak. Talaga mat a responsable ni Emilio. Linak ikumkumpara iti asawa ti karuba tayo kunak, mate. Ay nawaw, no di mo kaya ti maikumpara, aramidam nga ro ti pagrabangam. Ibabay nakmat launay day dya anora. Pudno mo, tinsawang na. Anya ko matipagsakit ang tinakam mo. Diyak kaya nga ikumkumpara na kiti day dya nga Emilio nanang. Umapal nga road iti asawa ti karuba tayaw. Saan mo tagwapo ni Emilio kahit? Ay, awan mo, Peter. Pudno, mate. Gwapo day dya aya. Alama, Apay, sika, gwapo ka. madlaw mat nanang. Piling ka mo. Talaga nga umapal ni bakit mo. Nga may nasingpot kan responsable ni Emilio. Asino matisan nga umapal no kas ti asawa ti karuba? Uray asino mata? Maiparbang nga raw nga ikumkumpara iti asawa ti karuba nanang. Di mo la maaklaw nga adayo ana sa isaya at ni Emilio ngem sika. Iso akasta ka. Agsakit mo tan tinakam mo. Mas daawak man iti day dya Peter, Flor. Bakit? Apay ni Peter. Kadinak mo tin pagan anaw. No iday kat kanayon apansinan dak tunggal lumabas iti paraangan. Itakit sa anay. Amangan no gimura mo tengken ka Itan niya aga po kumamay. Day tatijak amula kay. Iso ati kasaritam. Di nakmut nga panpansinan, bakit? Damagam to kan Marinora no umay manan dito'y balay. Mabainak ang mapandita balay na. Taadamot ni katugangan na. Amangan no kusilapan nak nilakay na. Addaman kayat ko asadod-sudan no okay lang kan ka Marinora. Anya day tamaray. Kas lagi mura ngamin nilakay mo kan lakay ko. Di nakanumot ng kasarsarita nilakay ko. Tama ditirik na. Di na kaya ti maikumkumpara ken lakay mo. Anya? Pudno day tamaray. Inapanak tupay idi may sang aldaw. Apay kanong ikumkumpara ken nilakay mo. Ay, una yan. Day talaga yan ti makagapo. Iso ti ayan ti parikot. Di na laang maaklon a responsable nila kay mo ngam iso. Mabaling ka ding agsarita ta, pare Peter. Awan mo't amok abasol ko ken ka.
Awan matkid di basol mau. Adala kaya tungay bagakin ka. Anya dayta? Amok ang nasakit tinakamukan niya. Oray di mo ibagakit mariknak mal. Kahit Di na kumagurahan na paray. No ikumkumpara na ka ni misis mo kanya. di mo ammo ti marikrik na kita. Mawatan ka paray. Amaw ka nasakit tirik na ti maikumpara iti sa bahala ang tao. Ng basol mo nga men. Pudno di ko nada a case to case basis. Maikumpara ka. Nga men, sa bali mo tararamidan. Anya? Di mo ammo nga iwanan ti pamilya. Nangrunan di bakit mo. Iso siguro arabid na ti mangikumparakin ka. Tamadis-dismaya iti iparparik namkan ko na paray. No sakti si ka. Agbalbaliw ka. Tapno naragsak ti pamilya. Bakit? Agkapi ka pa eh. Intimplahan ka iti kapem. Ha? Awanan pagdanagam. Tanakaluto akmot langin. Siya akong dinagluto. Tamok anabannog ka anang isursuri iti pitchay alakom. Ninanangay? At iti salas. Agbuy-buya iti TV. Ti anak ta? At itayan ni apong na. Muto yung takapik, ta ijay salas latan ti pagkapyak. At damot lang tinapay mo. Kahit mo? Muto yung arudan. Agyaman naklaunay Ay na. Manipod ita. Pagserbyan kamutan bakit? Tulungan ka no saan nakabisi. Tapno awanin makagapo nga umapapal ka iti karuba. Kantap no dinak ikumpara iti sa bala tao. Nasakit nga tati maikumkumpara bakit? Ay, nawaw! Tulungam ni bakit mo. Aramidam ti pagrabangam kas ama ken asawa. Iti kasta kat agtalinaad ti ragsak iti pagtaangan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.